Gobbate hee'ranno qansooti giddo kiirotenni rooriidi bayicho amadannohu wedella ikkanna, wedelluno addi addi hallanyanna mootimmate jawiidi rosu uurrinshubbanni rosonsa jeefisse dagoomu giddo karsantanni afantanno. Wedelluno mootimmate loosu base gaamante loosate injo yanna yannatenni maassamaanote kiiro lexxatenni ajjanni daatenni mootimma rosonsa jeefissino wedellirano ikko qansootaho addi addi loosu injo qineessatenni xaa yannara illacha tugge loossanni afantanno. Sidaamu qoqqowi gedeno wedellahono ikko qansootaho loosu kaayyo kalaqate noo injo baala horonsi'ratenni kaajjite loossanni leeltanno. Ninkeno techoonke qixxaawonni Sidaamu qoqqowi Shabbadiini woradi loosu dandootenna Interpirayzete latishshi borro mini sai 2014 maarote diri loosu jeefishshi keenonna 2019 loosu diri mixo olluubbatenni, woraddatenninna qoqqowunni hajo la'annonsa koyisantino bissa leeltinowa assitino hasaawu battala qixxaawo qineessine ki'newa haa'ne shiqate banxeeti. Qixxaawonke jeefo geeshsha harunsitinanninke gede koyishshinke ayirrinyunniiti. Battalate leellinohu Shabbadiini woradi qaru gashshaanchi kalaa Agani Netohunna Sidaamu qoqqowi loosu dandootenna Interpirayzete latishshi biiro layinki sooreessi kalaa Keffiyalo Kebbedehu sai diro loosantino loossanna aantete loonsanni loossara beeqqaanote aantetenni hedonsa xawissino. Shabbadiini woradi deerrinni sai lamu diri giddo kunni handaari widoonni jawaatu loosi loosamino yine adha dandiineemmo. Ninke woradi deerri waanna qara sokka tenne tantanante loosu giddora e'ino biirono wedella tantana, wedella tantanni gedensaanni tantanamino wedelli liqoo afi're kae loosu giddora eanno gede assa, liqoo afi're loosu giddora eino wedellino dikkote ledo xaadinseenna dikkote injo afi're wuxxeetaamma ikkanno gede assa qara tenne borro minira sokkaseeti yaate. Tenne sokkaseno kaima assino gari woradinke deerrinni sai yannara 2014 maarote diri giddo hala'lado loosooti loonsanni keeshshinohu. Tennera Ayeera tunge agurreemmoha, borrote mini callu fatsamaho, borrote mini callu loosaa loosooti yine tunge agurreemmoha ikkikki kuni loosi qaru gashshaanchi nna qaru gashshaanchi massagantawo istiriinge komite massagamaa ikkino daafo tenne istiriingete komite kaajjilli jawaate hari bikkinni kuni loosi jawaate hara hasiissawo yinayihunni sai diri giddo hala'lado looso loonsaati keeshshinoyihu ayirradu barru wosinchi na biirote layinki sooreessi kunni loosi ragaanni Stringe jawaata loosso loossayi keeshshitinohano ikkiro sa'e sa'e heedhanno foonqenna sa'e sa'e kalaqantanno mommoddo taashshi'rateno biirote ledo halamme qoqqowoho noo biirote ledo deerru deerrunku hee'ranno manni bissa ledo halamme loonseemmorino xaano anganke nooha ikke hee'reenna sa'u yannara 2024 wedella loosu giddora eessineemmo yine mixo amandeeti milli yinanni keeshshinoommohu. Badate geeshshira 2678 wedella bandeemmo yineeti mixo amandoyehu. Hakkuyi giddo bandoyehu looso kalanqeemmo yine bandoyehu 2024 wedellaati. Hakkuyi wedelli giddonni sane sajjuuni loosonke keenne cunfummo yanna geeshsha 2199 wedelli mixonkennino 29% ale higawo wedellira loosu kaayyo kalanqoye yaate. Kuni woradinke deerrinni yinoommowanna hansoommo deerra iilla noongummoro danchaho yineeti keennoommohu yaate. Tenne ragaanni 2199 wedelli loosu giddora einohu duucha handaarranniiti wona kayinsi gede. Gibrinnu handaari widoonni eino wedelli kiiro haammatate. Owaantetenni tantaname loosu giddora eino wedelli kiiro haammatate. Industirete widoonnino gibrinnunnite geano ikka hoogguha ikkiro hakkuyi bikkinni yaate. Tenne sasente handaarranninna hakkuyi gobbaanni nootano xaphi assine la'neemmo woyte kageeshshi wedellira mixonkeene 29 persente ale higawo wedellira loosu kaayyo kalanqoommo yaate konni diri giddo. Kuni ikkadoho yaa didandiineemmo. Aantete lende sunfe loonseemmori loosu giddora eessinoommo wedelli wuxxeetaammahonso diwuxxeetaammaho, eessinummo loosu giddorana kuni wedelli mamaati noohu yaannoha, afi'raano horono mageeshshite yaannoha lende buunxeemmori fattansheemmori anganke noo gede ikke hee'reenna yaate. Kunnira, loosu kaayyo kalaqooti yinanni wote qixiretenninna mangistete masarabeeti giddo calla qaxarre dikalanqe dianfanni looso. Tenne kunni mini giddo noo mannino, tenne miidiyunni macciishshaa mannino seekke ammananna afa hasiissaa yaate. Qixiretenni looso kalanqannihu qixire umisenni mitte looso kalanqanni hayyubba giddo mitte komponenteetilla yaate. Mitte komponenteetilla. Hakkuyi gobbaanni nooti haammata wona kayisoommotino kayisoommokkitino noonke injo lowote yaate Sidaami gede. Tenne injo horoonsi'ne wedellanke loosu giddora bobbahawo gede lende assa hasiissaata. Sai diri giddo loonsaa keeshshinummo yanna giddo umi xirri albaanni noo yanna giddo shiimare sharransiisinokeri no. Hakkuyi gedensaa loonsoommo loosinni wedellinke ledo duucha hinge bare kalanqe hasaamboommo hasaawinni wedellinkeno tenne ammanaa dayino yaate. Qixire callate looso kalanqe dianfayina injo kune qixxeessinoommoti tini noona tenne injo horoonsidhine kawaanni higgine e'e loosu giddora yine abbinoommohu wedellinke tenne ammanaa dayinota. Digirete mangiste yuniversitubba fule dayino wedellino xaa yannara tantaname wonanku kayiseemmo kiiro giddo gibrinnu ragaanni injeessinoommo kaayyono industirete widoonni nooteno owaantete widoonni nooteno xa loososi guxxe jeefisire loosu giddora mirte amarratate aano wedellino digirete daye yaate yuniversitubbate dayino wedelli kuni haammatu noota la''a dandiinanni. Laooshshu iima noo wedellinkera lowo mitiimma dino. Qixire callate looso kalanqe didandiinanni yinannita tenne ammana dayino. Konni daafira aantete heedhanke yanna giddono tenne amandeeti wedellinke ledo tagbaabba'ne loonsaa sa'noommohu sai diri giddo. Tayxe mixo widira hinge dangeemmo wote mixo gedenaanni hala'ladu shiqqanna la'neemmo. Mixo maa amandoommo yitawota alba amande jeefinsummo gari lende hara hasiissaanke qooxeessi noota seekkine amada dandiineemmo. Isi loosu kaayyo kalqete deerri mama no, gobbanke gari mama no, qoqqowinke gari mama no yaannohano balanxe la''ate hasiissaate. Loosu kaayyo hee'ranna hoongete hajooti. Tini yaa mayyaate? Gobbanke garino ikko qoqqowinke gari maatete jireenya buuxisiinseemmo yine amandoommo mixora albiidi qeecha fultaati looso hoogewora looso kalanqe looso kalanqoyi ragaanni maatete jireenyano buuxisiinsayitera umise qeecha afidhinote. Tini kayinni loosu hoonge mitiimma ninke qoqqowi mitiimma calla di-ikkitino, ninke gobba mitiimma calla di-ikkitino, kalqete mitiimmaati. Kalqete deerri lemiina lee anga kayise sajjoo anga geeshshaati loosu hoonge mitiimma gobbate gobbate leeltawo. Gobbankewa dangeemmo wote lemiina sase angaraati noohu. Qoqqowonke dangeemmo wote baadiyyete loosu hoonge honse bixxille shoole angaraati noohu. Quchumu loosu hoonge mitiimma tonaa onte anga qooxeessira nootaati tajubba leellishshanno. Koye baala gamba assineemmo wote loosu hoonge mitiimma, kalqete mitiimma, gobbate mitiimma baalanka la'aa mitiimma ikkitinotaati leellishaahu. Togo yineemmo wote kayinni qoqqowinkera mootimma ikkinummonkuyi hananfe hala'lado loosu kaayyo wedellahonna qansootaho kalaqa dandiinoyita tajeno leellishshaa. Woradi'ne garino baattote aana noore la'nummorono buuxi'ra dandiineemmo. Tini yaa kayinni noo loosu hoonge persente ledo amadisiinse la'neemmo wote xano hala'ladu loosi loosa hasiissaari nootaati leellishaahu. Konni kaimi Shabbadiini worada hinge dangeemmo wote adda yine kayisa dandiinanni baadiyyeteno ikko quchumahono hala'ladu wedellira kiironsa jawa ikkino wedellira jawa loosu kaayyo kalaqa dandiinoyitaati laa dandiinannihu. Callano ikkikki loosu kaayyo kalaqidhinori uminsara calla injoo kalaqidhe gata ikkitukkinni wolootahono loosu kaayyo kalaqqe dureeyye ikkitinoreno ayirradu qoqqowinke pirezidentichinna isi massaganta tiime dagge illete la'eeti buuxxinohu. Koye callano di ikkino. Gobbate deerrino la'nummoro Oromiyu ninke ajewokki gari loosu kaayyo kalaqanniiti afamaahu. Tennera kowiicho noori hakko noohunnino roorinohunni woyyoo gumi noota woyyoo gumino daanni noota la''aati dandiinohu. Konni kaimi loosu kaayyo kalaqo yaa wona ayirradu qaru gashshaanchi kayisinte gede mitte akaale calla loossaa looso ikkinokkita tewo beeqqitinore hegersa noo'ne yitaati nooe. Togo yineemmo wote loosu kaayyo gumaame ikkitaa ikkiha ikkiro, wedellu horaameeyye ikkaa gede assineemmo ikkiha ikkiro angate anga amadisiisamme halama hasiissanno. Angate anga amadisiisammayiteera baxxino gari olluunni kayise woradu gashshooti geeshsha istiringetenna tekinikete keennayi keeno loosantino loossa irkinsayiti ayeenni aleenni illacha uyinayita ikkitinota olluu massagaanono Amaddinaeraati hasi'reemmohu. Hattono borrote mini sooreeyye ikkitinorinna woradu massagaano amaddinaeraati hasi'reemmohu. Tini mayira kaa'litayina ikkiha ikkiro haaro loonsayi loosono ikko albaanni kalanqoyita loosu kaayyo mura shuqunnayinte gede shuqunne gumaamo ikkaa gede assate looso loosate. Mitte hinge looso kalanqoommo yine tunge agurrayire di''ikkino. Hoodete daggaari albaa loosu kaayyo kalaqidhinore la'anni jawaattaa gede assate, albaanni loosu kaayyo kalanqoyiri ikonoomete horaameeyye ikkitaa gede assine maatete jireenya dagankera buuxisiissaa gede assineemmoti istiringetenna tekinikete irkisantanniiti ha'ra hasiissanno. Isi istiringenna tekinike yineemmote maati yaannoha kayissina dandiitinanni. Woradaho tonaa ontite mitte hinge keenna ha'nayiti, ollaaho settite mitte hinge olluu massagaanchi keenna ha'nayiti. Beteley istiringe yineemmo wote woradu giddo loosu kaayyo kalaqo amaale mini miilla ikkitinori baalanti borrote minna miilla ikkitinoti hattono Oomote uurrinshanna wolootu birra shiqishshanno uurrinsha miilla ikkitino uurrinshaati. Tekinikete tiime yineemmo wote borrote mini massagantaatinna Oomote ledo mittee gamba yite hasaabbaati. Konni kaimi istiringenna tekinike aye garino ikkiro kaajjado ikkituha ikkiha ikkiro loosu kaayyo boowirtinota ikkitanno, wedellu horaameeyye lexxitinota ikkitinota ikkitaata amada hasiissannitaati heedhanno. Tennera tenne aggaxaame galate sa''ammora hasi'reemmohu Shabbadiini woradi konni loosinni albisaho. Qaru gashshaanchino looso afe massagaa, borrote minnano looso affe massaggaa, ki'ne olluubbate dagginoyrino affineeti massagginannihu. Affine massaga'ne kainohunni 2014 maarote diri assinoyi keeno kuni woradi noo woradda heewisame baraarshu afi'raancho ikkeeti sainohu. Hawalle hagiidhitini yaammoraati hasi'reemmohu. Baraarshu afaminohu heewisamaancho ikke mittu sasu geya fultinori giddo kuni worada eotera koru maati yiniro hajo la'aa bissa affe massaggino daafooti. Togo yaa kayinni Shabbadiino noo potenshaale ikkadote yee dadheemmo. Togo yeemmo wote baadiyyeteno ikko quchumahono environmente injiitinote. Environmente yeemmo wote diro wo'ma waa afi'nanni woradaati yiniha ikkiro kapha dihasiissanno. Gobbateno ikko qoqqowohono lawishsha ikkitaati mesinote pirojekitubba noo worada ikkasi kaimi noo potenshaale xaano garunni horonsi'ra hasiissanno. Olluubba olluunni baxxitina dandiitinanni daafo anera hiikko gattoe taata ganaa shiqqanno ripoortenni towaaxxa hasiissanno taata lede kaajjishe woraati hasi'reemmohu. Battalate beeqqaanora sai 2014 loosu jeefishshi keeno rippoortenna 2015 loosu diri massagaancho mixo woradu loosu dandootenna Interpirayzete latishshi borro mini sooreessi kalaa Dessaaleny Demissehu shiqishinoha ikkanna battalate beeqqaanono sai diri loossa giddo noo laafa waateno ikko kaajjado hattono aanino diri mixonsa illachishshino hedo aantetenni kayissino. Diiramo zeero aandi ogeeyye giddo mitto ikkeemmona tenne albisaano woyimi woyyino deerra iillishate ma gari mixo mixi'ne ka'ninayitera hasaawu hifanne borrote mini hajo la'aa bissa dagge gamba mittu mereershira heedhanno ogeeyyera rosicho cu'mishiishshu gedensaanni olluu massagaano gamba assite lowo geeshsha rosicho cu'mishiishshu gedensaanniiti tenne mixora shinqoommohu. 2014 maarote diri tenne mixo kakka'ne mixono mixi'noonnita yanna yannate gedensaanni gamaggammanni martino deerra iillinummo gedensaanniiti konni rosichira woyyino deerra iillishate tantano jawaatte wedella horaameeyye assate massinoonnihu. Qaxxalleno goofimarchu yanna 2014 diri goofimarchira babbaxxitino kampaase yuniversitete daggino ooso halante borrote mini massagaano dagge mitte mereershira heedhanno ogeeyyenna lowo egenno uyitu gedensaanni uminsa yannanni kakka'e mengistete looso calla hasi'ra yininte gede ajjanno. Afi'noonnihano ikkiro yanna agare Maganuno mengiste uyitaati noowa heedheenna ofolline iso yora calla umonke woyyeessitanno deerra dimassitanno yitanno gede hedo cu'midhu gedensaanni tonaa mitto alee ikkitanno yuniversitete daggino Olliinkera heedhanno rosaano looso e'e laabaajote mittu barrihunni, mittu barri caacurrinni hattono babbaxxino handaarinni looso e'u gedensaanniiti olluunni, woradinkenni, qoqqowohono gobbate deerrinni woyyaawino guma abbate hadhinohu. Liqoo qolsiisate garira hendummoro ma deerrinni yiniro borrote mini hashsha barra yiikkinni eela daye irkisate mitto mereersha. Mitto mereershi borrote mini irkisirontanni mittu mereershi ogeeyye haadhe eela ollaaho beeti le beeti mittu minino gatikkinni xinqite loosansanni hakkuyinni Oomote ejenteno wolqa uytu gedensaanni kiirotenni mitto xibbenna lamala kume ale ikkannoha tenne ruubiyametete loonse mixonkera hakkeeshshi deerra marrummo gedensaanniiti woyyino guma iillate dandiinoommo. Tenne kakkaooshshu bare mulla gede assine hasaawa calla hasaambe ha'ra dihasiissaanke. Uneti qallaalete gede assine la'a dihasiissaanke. Ninke wona kayisse gashshaano coyidhanni noona, yawo tima afi'noommori mageeshshi geeshsha injeennanna ikkeenna loonsanni hee'noommoro afa hasiissanno. Kuu'uri kayinni kowiicho uddire haraa mancho buddeena afi're hee're haariimmayiha lawaasi. Gobbaa noori afidhinokkiri yuniversite daggino oosona tennera silxena aatenna babbaxxinore xaadduwa hasaawisate qawalete injoo noonsahu hakko zuurira no mannaati. Hakko zuurira no manni kayise coyi'raakkiha ikkiro, ooso'ya togootina yaannokkiha ikkiro jawu manchi liqambartichu ooso diadhitanno. Ninke xa woxxaate yineenna haariimmeemmoha lawaansa. Na kunni zuurira kande ka'neenti liqambaretenna siraskaajete yawu coyidhaa gede aa hasiissanno. Tarana insa sammi yitinohuraati ani adhoommo. Layinkimeeshsho wona kalaa Saamueeli kayinse coyi'nanni hee'noyena ise dureeyye nooti Shabadini giddo iso callaati? Coyishshiinsheenna gibbunso dureeyye hasaawinseenna shiqqi assine sibsaba hasaawinse geeshshiti togoorichi noonkena irko assenke yineenna gibbunso ki'ne widoo gattihonso insa widoo gattiho yitaati nooe. Qoleno mitte yeemmoti tiraakterete isi shiqqi assihonkenaati wona coyi'noyehu. Babbaxxino miidiyu la'neemmo woytenna babbaxxitinori xa yannate noo tekinolooje la'neemmo woyte sasenna shoole killileraatira tiraktere maricho yine coyi'nanna la'neemmo. Haariima dihasiissaanke tennera. Na yegiddi mayira qoqqowu giddo tiraktere dino? Kunni woradira mittenna lame diillitaanke? Qeecha beenkayitera biyaansi alinni tiraktere lowoti dagganna la'nayi hee'noommo. Federaalete deerriina mayiraati tiraktere woradaho iillitaankekkihu mitte nafa dino yinanna macciishshinayi hee'noommo. Silezi tenne yaate hasi'reemmo. Hakkii saeenna wona rodii'ya kayisinotera baattote zuuriira tukurete uune diloonsoommo. Baattote zuuriira. Baatto nookki qawale gaxareteno quchumahono nookkiti dino. Lamunkura tukurete uune loosa hasiissanke. Wole wolere looso kalaqate yineemmorinni roore ooso biyaansi xa buxichu beetti mine hire tamaarsiisino hee'rara dandaanno. Hakku abbi tonne kume qoxxowa wodhineenna halaale wodhaabi hee'rara hoogara dandaanno. Anfoommote hatti kooiicho tadaraajja'nanni xa'minanni maa yinanni anfoommote. Yaw rooru dureeyyete ooso isi qalladda hakko zuuriirana afa hooggewo daafira yegiddi ki'ne tadaraajja'ine adhitaari heedhara dandiitaana hakko beetto buxichunniha biyaansi looso hoogiha loosoho eessate baatto yinummaha ikkiro roorenti guggutete daye loosara dandaanno. Wodanummonte gede caffuwa mullawa nooti lalu itaatino lowo basera. Xa hakkiicho hakkiicho yineno kayisa hoongummoro quchumu zuurirano no. Tenne baatto mayira timirtete gibbe giddoonni fano base no, lowo base. Hatte basera badala loossuro lowore afidhanno, gaashe wixxuro lowore afidhanno, sinde wixxuro lowore afidhanno, atakilte loossuro lowore afidhanna hakko zuurira baattote tukurete uune loonsummoro danchaho yeemmoti nooe. Woxaatichu ninke wedellichu makina hidhe yinannihu ninke qawaleeti Xaarameessaho. Hakkuno mayinni kaino isi timirte gude gudeehunni looso umisi kalaqeyo kalaqeyo alba hunda Saamueeli umisino looso kalaqe loosunni hakkoye looso loosanni addi addire babbaxxeyoha hayisso ikko addi addire atikilte ikko yaw wona ninte gede wayi elto noo qawaleeti ninketi wona nummo gede mesinotenna rayinne kalaqanteyotena Kayinni hatteenniiti isi hunda isi kalaqino loosinni rosishsha adheeti roso adheeti yawo ninke wedellu loosote eate dandeehu. Wona yinanni wedellichi hattee ammaarraacinni timirte gude dippolooma noosihuna umisi loosooti kalaqinohu. Umisi looso kalaqe umisi loosinniiti wona makiina hidhate geeshsha iillino yinannihu. Makiina hidhino, makiina hidhino gane indegena motore noosi katamu konnira minu noosi. Hakkoye looso kalaqihunniiti hakkeeshsha iillara dandiinohu. Missaalete hakkii kainohunni yawo xaqilaallu ninke lowo geeshshano raa yinanni dikeeshshineemmo dishenteemmona wo'munku wedellu looso kalaqidheeti loosidhaahu. Hakkuyira yawo woradinke loosu kalaqaanono ikkito woradinke gashshooteno ikko woradinke Paartete woyim jireenyu paarteno ikkito mittee halammoommoonni wedellaho looso kalaqate albaa noo wedella looseenna yannansa mite sase diro ikkite shoole diro ikkituta hattee base hakkoye hoolate xirateeti assinoommo ninke xirate assine yaw woradinkeno indegena wona yinummo gede jireenyu paarteno loosu kalaqa borro mini minino wedellu loosu kalanqaye borro minino mitte halamme hakku wedelli ho'leenna wole wedellaati xixxiimboommo. Mengistetewiinni na baatto qabaleeta haa'ne uyinoommota hatteenni loosidhe jawaattera gurranna wolewa kontiraata wole budune wolewa kontiraata manni baatto adhite manni baatto adhite hatto ikkite uurritewo guddeori dippolooma afidheori uminsa uminsa hakkunni kainohunni kainsha uminsa loosira faqqaddeenna ninke irko assineenna digaafe uneennansa looso loossanniiti leeltawo xa ninke qabale gede ikkiro. Hakkuyi daafira wo'munku taaga gede mengiste barshenna cubbo assa agure kaentinni digirenna dippolooma afidhinoreeti hakkuri looso kalaqqe loosu giddora e'eori. Albaageno injonna qixxaabba injo heedhunkero hatto looso hooggino wedellira looso kalaqate mengistete ledora halamme kaa'lineemmo, loossaa gede assineemmo, loosu giddora e'a gedeno assineemmo. Ninke badheegeno dingeemmo yite. Qaxxalle kayinni laanfenke layi'ne taashshi'ne koye dayinohu woshshineenna dangoommori hajo la'anno bissaati. Qulfe hajo la'anonkereetina ha'ne te gedeenni ha'ne taashshi'neemmo yeemmoti nooe. Qaxxale kayinni lamu kuminna tonaa ontu maarote dirira sai arafa kiinseemmo. 2014 ra sai aano kiinse loonseemmo yitaati nooe. Kayinni mitte baxxinohunni kayisammora hasi'reemmoti wonaanku woradinke giddo noo dureeyye wona roduuwi'yano kayisseyona baatto sayise aate yinayitera babbaxxinoti baatto woy mengistete anga noo baatto hee'ra dandiitanno. Hatti baatto xa wonaanku kullayiti woy uyinoyi baattooti, mengistete anga noo baattooti uyinoyitina ani ninke ollii gede asse kayisummoha ikkiha ikkiro ninke ollii giddo yawu Bukkete danneeti yinanniti no. Ayino afewo, qoqqowu mengisteno affewote, woraduno afewote, jawa baattootinka. Tini nooti ninkewa hektaaresenni la'niha ikkiha ikkiro lemiina sette bixxille lamala hektaare ikkitaati jawa baatto. Hatti baatto baqa mulla heedhanno baattooti. Mitte mitte gonnera haqqe amaddanno, jajjabba haqqe, kalaqamu haqqicho, daguwa, babbaxxewore garbeoo yinayire, duwannaoo yinayire amaddino baattootina Kayi gonne gonnete fano base heedhanno. Hakko kayi wedellu no. Olliinkera timirte gudde ooso no, guddara noo ooso no, yuniversitete maassante daggino ooso no. Batirano hoogguro heedhanno daafira tenne baatto woradinkeno lae qoqqowoho shiqisheenna qoqqowuno lae ise yawo albaanni xinaatete budino dagge huxxinanni gedeno assite loworichootinka lae adhewona kayinni hakkurichi raadinona tenne baatto kayinni woradinke towaanyo asse lae Hakko noo wedellira qacce qaccete fano noo fano heedhanno baatto lae wedella assamaarra'nera ninke sayinse uyineenna tenne oosora babbaxxino looso wole diloonsayite wona yinayita teeshsho yeguwaaro atikilti yinayita diloonsayite mesinote loosono hakko diloonsay mayira loonsay korkaati shiimare daagitaamete iima higge luphitino daafira loonsay loosi hakkiicho kayinni shiimare gorchee woradira higge tu'mitinotena Hatte baattora assinayiri babbaxxeworicho hayixeoo, sindeoo lawewore babbaxxeworicho assinayite. Ooso assamarra'niha ikkiha ikkiro hayixe kaansayi. Hayixe winxayi, sindeoo winxayi daafo tenne baatto la'ne hatto assinoommenkero yitaati nooe. Ani bayicho kulummo'nero ani irsha looseeti lophoommohu, irshunniiti mannashshu. Kowiicho waammoole affinoena masinotenniiti loonse ka'neetinni Techo Shabbadiini agurina Sidaami gobbara masinote yinanniri jammarinokki yanna jammarre masino tini hala'lite loosantanno gede assine irshunni atikiltenna firaafirete loonse techo wolu manna kaa'linanni deerra marroonnihu loosunni irshu loosinniiti. Irshu loosi qalaale dikkino. Loosu loosu wossaanyete. Di irshu calli loosi. Looso yinanni coyi duuchunkunninni qallaale ikkino gede laa hasiissanno. Mayira loosu shiimaho yinikkinni looso'yaati yine loonsiha ikkiro loosu wuxxeetaamma assanno. Lawishshu gede xa wonanku uullate haja hala'lite uulla dino ajjinonke yinanni hee'noonni. Lukkuwa callawa marrummoro tonne lukkicho ce'niro hajate yine ce'niro tonne lukkicho barru tonne quuphicho qalturo me''e birra heeranno mittu quuphichi? Barrunni xibbe birra afi'ne honseemmo. Mittu tonne tonne hiriro Barru xibbee birra afi'ne honseemmo. Ga'a xibbee afi'neemmo. Loosoho yaate. Woxu lexxanni haraano. Lamu aynati lukkuwa ce'nummoro mite quuphuyta mite qalte ledda tirfita ce'nummoro mite lukkicho xa meertaano. Labbaahu lukkichi lee lamala xibbe sette xibbe kume birra hiraano geya diilli. Kuni duuchunkuni loosoho. Gereewuwa marriro gereewo ce'niro loosoho. Lowiddaana loosooti indomme hakkuri. Looso shiima gede assine la''a dihasiissanno. Seekkine ka'neetinni loonsummoha ikkiro soorrama dandiineemmo. Gobbate deerri la'niha ikkiro mangiste looso shiqishshe affaho alamete deerri la'e. Ameeriku lowoho yinayihu gobbate alamete deerri bayiraho yinayihura looso hoogino manniwe no giddo. Looso hooginohu looso loose afi'rawo doogo kalanqayi hee'nohu hatte gobbara. Wolewa la'nummorono ani wole wole gobbano haroommoti noona la'noommo. Loosu annu hixamanyirooti loosu kalaqamahu. Mangiste hakkuyi aana kaa'lo assitawo. Hixamanyeemmo manna ikka hasiissaanke. Mangistete looso la'neemmoha ikkiha ikkiro ani yawu timirte tamaare 12 gudummo gedensaanni dippolooma adhoommo. Maamelkecha isiroommo konni woradira looso afi'reemmo gede hattenne yannara eate. E'nayitino fano yanna fanote. Hattenne yannara Yohaannisihu konniicho woradu kuyi giddo no na gini hakkiicho lae kaetinni facci asse agure maamelkecha massoommo hakkiicho hee'reenna agure wolu loosira higoommo. Tewo kayinni mangiste sarraatenyinni ajoommokki mageeshsha hee'raaro yawo wo'munku afa dandiitinanni. Mayaamora hasi'reeti. Xa kayinni isi mangistete looso afi'nayiti afi'nayi hatte yannara nafa fano gobbara looso afi'nayina xa kayi looso afi'nayi hedo maati yinayitira la'niro mee yuniversiteeti tewo digiretenni tamaare fulaano mannu mitto mine mee oosooti nooti bire lamuna sasu noona xa mageeshshi manni no mageeshshu tamaaraano mageeshshi ooso tamaarte ka'etinninni fultaano xa yuniversite faabiriku gedeeti lowo manni fulaano ayidde kayinni uminke hixamanye loonseemmo ikkiro soorrama dandiineemmo. Beteley looso timirte gudde ooso umisinni annu hixamanya hasiissanno. Hakkuyi ka'a kayinni mangiste abbite looso uyitanno looso kalaqqawo yinayiti wossanamino manna wona shiqqawo riippoorte garaatilla. Roore annu umisinni loosiro mangiste sarraatenya aleenni hee'neemmo. Mangiste sarraatenya aleenni ikkineeti heeshshonke astadara dandiineemmo lowo geya. Hakkiino sa'ne wolu mannira looso kalanqeemmo geeshsha iillineemmo. Wonanku lawishsha kulle hee'noyina kowiicho xarmeessaho loosse oosooti xa makiina hidhiteyori. Ninkenni la'e temokkiro assite lophite yaano. Woluuddu saddeeqi akkawaawera xa lopheyo manni no. Howolso akkawaawera hatto loose kae lopheyo manni no. Dimasino callatenni. Akkawaawete shiima baatto aana loonse lowore kalaqa dandiinanni. Assinanni loosi hixamanyinirooti waanna loosu aana tukurete ledatella. Woradu astedaderichi qaru woradu giddo noo sivil servaante baalantera annaho looso loosiisaho paarte hakkuyi likke loosiisaate. Oomote koye baeorichi hee'riha ikkiro mommoddo heedhino saatera paarte gashshootu sekondu giddo woshsheenna taashshi'ne ha'neemmorichi no. Konni likkenni eela oomote ejjeente noonke. Sira fexeruyti qaxarroyti eeli ekstenshiine no. Lamenta mase kaentinni loosu giddora eessire kae daga horaameeyye assa aye la'ao qawalete gashshaancho la'a. Wona nayi steering committee hakkiicho xana kartoommero xaabbattoommero wonanku looso kalaqate qarri lowota damadanke. Wona ni birre baala gobba noota ripoorte argina. Tenne birre masinohu tantanne yanna sa'eo liquubba baalantanni paartete gashshooteho loosu na dandoote loosu borro minira hattono seeru allaalshira yanna sa'eo liqoo higganno gede ripoortenke umo hamilera jammarreeti uyinoommo. Uyine ka'ne loosu giddora e'ne ninke xaa gede badande ha'noommo. Albano woradinke gede tanaabbambe ha'neemmorichi no. Wona dayino yinanni baraarshi halamme mittimmate loonsoonni loosooti. Hiikkiinni ka'ne loosunna dandoote borro mini kayinse hakko noo ogeeyyenna ninke mini noo qinijjite lamunku yite hashshine qarraankere paartetenna gashshooteho shiqinshayi ledo halamme tirrayi abbinoonniho. Loonso manni Shabbadiinira soqqamaanowa albaa wodhito soqqamaano ikkirono ka'nohu su'mu Shabbadiiniho. Konne su'ma qaxxalsiisate woy albillitte asira ammistira harunsate ma assa hasiissanno? Tini bissa halama hasiissanno. Wonanku yineemmori ninke qide mixo tunge ka'neentinni ha'neemmo woyte eeli higaanka birra hatte qaalira hakko ollira kageeshshi birri noonke yineemmota mixo tunge dirrineemmo. Dirrinummoro kayinni higa giwanke woyte ogeeyyenke eela worroommoti badadhitewo woyte ripoorte adhite dagganno. Maati qarru yine la'neemmo woyte adhitewo ripoortera seera laashshite tanabbambe eela qolle soqqineemmota sokka higgaankekkirichi no. Konne qola laarichi maati yiniha ikkiro eela sae sae noorichi no, bandoommorichi noo daafiraati. Liqoo liqiira cubbo dikkitino, axaate adillem. Qola hooga kayinni cubbohono higgete xa'misiisa wonjalahono. Mite widoo ammanate kiristinu widoonni cubboho, higgete widoo wonjala. Liqiira cubbo dikkitino. Qola hooga wonjala. Oosonsa babbaxxewo garinni anga wortewo ammeraare eeli olluu deerri. Silxaane irki'ne wolu umosi higaakki gede assate garaati noohu. Konne bande ka'ne 1.4 miiliyoone seera laalshira shiqinshe hee'noommo xaa yannara. Ninke kayinni massineemmo yaa konne shiqinshoommohunni tara tara ganne wona yini paarte beenkoommo shoolewa qolle qaxana beenkoommo lamalawa settewa beenkoommo. Beenkoommo qaxani gari konne saamminte konni qaxani ledo diriddirinaytenni diriddire aqaawe higete ledo loonsanni hee'noommo loosi no. Polisete aqaawe higete ledo loonsanni hee'noommo loosi xaa geeshsha no. Paartete shiqinshayi gashshooteho shiqinshayi loonsanni hee'noommo loosi no. Konne looso qaxxalsine ka'ne massineemmo abbine ka'ne wonankunni roduuwanke yuniversite daggaarira Bashshono ba'renke degenninoommo dandiinummo likke woradinke ledo tanabbambe birru ka'i daara calla diagarreemmo bashshono shabbadiini afi'nummo injo baalante woxaate kaa'latenna fayinaansete irko assate ba'rengummo kuurne ka'nentinni kaa'lammeemmo. Tenne giddo lamu kumi tonaa shoolu maarote diro lamu kuminna mittu xibbii ontayina honsu wedelli loosu kaayyora loosoho einohu sammine anga xaaxi'neenna di-ikkino. Mootimmate woyim gashshootu borro minino kilaasterete eela ollaa daggaffa ammaraare cimmire kilaasterete daggaffe asaammanate loosooti loossinohu looso hooggino wedella woyim rosonsa yuniversitetenna kolleejubbate gudde daggino wedella asaamanate loosooti loossinohu. Wedellu kayinni ka'i rosonsa gudde daggaa woyte mootimmate looso eateeti xiratensa hedonsa noohu. Wona ayirradu qoqqowunni daye wosinchi yiinte gedenninni mangistete looso amade heeshshosi woyyeessinohu hojjichaholla. Hee'rate mereero angatenni afoo massitaa heeshshootilla noohu. Mangistete looso loose makiina hidhinohu dino. Dirijjite masarratehu xaa geeshsha mangistete looso loosanni noohu dino. Mangistete loosira agalaggale soqqame woy tenne gobbanni hizbetewiinni layinkimeeshsho Maganuwiinnilla dancha looso loosiro afi'ranno ikkinnina hakkii sae umisira tirfi'rinohu dino. Kayi looso kalanqe kae loosiha ikkiro wolehono buddeena fushshanno. Chayinu yaannohu hudi'rino manchira woyimi beettira asa uutooti, xammandayi gara rosiisiiti yaanno. Chayinu annagaaggareeti tini. Togo yaa uyiniro xaano uuyyeella yaanno ga'ano. Neger gini asa xammandayi gara woshshaandayi gara rosiha ikkiro isino itaa wolehono itannore fushsha dandaanno gaweno afi'ranno. Tenneeti xa ninke Ammaraarete deerri woradu ammaraareno ikkito eela ollaaho noo ammaraare sira askiyaajete cimmire looso hoogginori aana rodiimmate shinqe amaalatenni loosu kaayyora tadaraajja'e ea looso loosa hasiissaanke. Tenneeti ani mitte yeemmoti. Layinkimeeshsho kayi 2017 maarote diri mixo daafira mixo dancha gede shiqqino. Mixo looso quqquxamme hee'nanni gede ikkiteeti shiqqinohu. Tenne aana irkisa hasiissaanke. Irkisa kayinni wo'munku qeechaati. Busulsine shiqinshi gari, tekinoloje horoonsi'ni gari, coommaa gari shiqinohu loosu loosaminoholla. Loonsoyi looso shiqishirano mitte hayyooti, mitte egennooti. ስለዚህ shiqishinoyi gari danchaho. Konni qaxxallo yaate hasireemmo. Layinkimeeshshihu loonsoyi loosi xawe leelliyo, maaxamikki leelliyo, zirzirete leelliyo, hara'me shiqirono baaluri leelliyo yitaati nooe. Hakkuyi daafira ripoorte'ne smart ነው፣ ጥራት ያለው ነው። Tini kalanqoyi bare asaataafe ikka hooguro wossanamino manni calla beeqqe ikkituro qarraho. Ga'a abbinayiwi dino. Tiwo kayinni shiqishshinoyi gari mannu beeqqi gari lowo geya danchaho. Konni gari olluu geeshsha baalunku iibbishe wona itinte gede wona worri kiiro tonne kumeeti. Hakku beeqqeenna yaw ripoortete la''ate dandiineemmo yitaati nooe. Axxeqaalay tiwo tenne barera beeqqa'yara gille'yayino lowo geya dassi yaannoe. Ka'eote hedono mannu ku'u ko'ii tamaari gari lowo geeshshano coye daace baikki haranse baalunku ko'ii tamaare በተለይ kalaa Saamueeliuu kayisuti ani xaa yannara hasiissawo hedooti. Dureeyyewi hasiissawo hedo tenneeti. Halamaanchimma raga amaddinoti gara afidhinoti halamaanchimma tenneeti. Ane callira nayita dikkitino. ስግብግብ ነጋዴ አይደለም። ባለ ሀብት ልማታዊ ባለ ሀብት ናዮተ ኮኔት ለራሱ ብቻ የሚስገበገብ አይደለም። ወሌው ነው አነጅሮ ኢኪታ የሀራይኖሁ ይሄ አሁን ያና ሲዳው ኤገኖ Yanna hasidhawo biqaato tenneeti. Baaluri sa''aaho. ሁሉም ነገር ያልፋል። ነገር ግን ኩ ቡጤሬና ኩ ኦጌሬና ኩ አፍሬ ተንደላቃንቄሙ ያነው እንዲክት ይወጣ afi'nummoro baalunku አንደኛ baalunku loosa hasiissa insano arko assitawo loosahonniraatilla goxe mine goxe noonnira assinayiri dino loosayi qarramiyo wona yiinobe xe'o heedhawo wote ruukko heedhawo wote noommo gonneteena ani xaano ikkiro lende isira anga ganniro bushaani Hakkuyi daafira Maganuno kaa'lawo baalunku Sidaami giddo wedella mitteenni horaameeyye assate konni dari jawaata hasiissanke. Koye laoommorichi loosu loonsoyi loosi pikcherete ledo daggafame mare laeyohuno loossa laeyokkihuno laeyokkihura pikcherete ledo daggafameeti shiqeyo. Bire mittu astamaartichi tamaarsiisaanke woyte picture explain more than word yaanno. Afiyokki mannira afuu qaalu calla koyeeti yinante wona la'nummonte gede misilete ledo xaadeyorichi loworichooti leellishaahu. Koye ledo amadisiiseeti wonata shiqqu ripoorte appreciate asseemmo. Hakkuyi gedensaanni woradu techo woyyoo gumira iilli woyte balaxe kaeyoha kaimasiiti wona kulloyehu. Mami ka'a nooe maati anga'ya noori nooeha hiitto asse horoonsiro yee kae hanafiyo garaati. Umo qajeelsha asse kaeyo qajeelsha assi woyte babbaxxiteyo halamaano bissa kaa'lanturi giddonke noo dureessichi cimire jawarichooti. Addinta appreciate assinayirichooti. Layinki kayinni woladu looso'yaati yeenna mefokkiri assire kaeyorichi maati noonke injo baalanti wedellinkera yitawota mefokkiri adheeti kaeyohu. Mite mite kayinni woradu sokko adhite kaenti qawalete gwaraawe assiteyo noonke injo baalanti wedellinkera yitawo garinni olluubba hadhiyo yitawoti ki'nenkura harbe hagawo la'a dandiineemmo. Injo no jawa baatto no haqqete amadde nooti wedellaho loosu kaayyo kalaqa hoongumma ikkiro dee'ni haqqena ninke uminke gaamammoommori qawalete liqambareno ikkinoommori loosu harinsaanono ikkinoommori woloottuno keere adhine hingeemmo yitawotano mitteete la'ate hasiissawoti. ስለዚህ ikka hasiissaworichi noo injo xaano wedellinkera yaannoricho la'ate hasiissawoti. Baadiyyete heedhino ogeeyye eelano interpirayzubbara wedellinkera roduuwinkera ki'ne roore mule noohu mangistaawi akaale ayino dino. Kayi hattee likkeeti irkinsayi hee'noommo. Hattee likke irkinsayi hee'noommo yaannoricho la'e ki'ne. Ninke kayi fillammoraati. Hiikka mittu mereershiwa qolle filleemmo woyte ayeeti interpirayze kaa'layi noohu ayeeti irkisayi noohu yaannoricho wedellu ledo halammayi loosawo manna callaati hakkira gamba assinayihu. Hakkuyi daafira baalunku qeechanke fula hasiissawota kayisateeti. Sekterra wona halamaano bissanke duucha kayinsoyi sekterrano hatto kayinsayi heete ani agaroommo. Lemin sekterrate ledo halammeeti loonsayi hee'noommo. Wedellu loosu kaayyolla afi'reyo ikkiina sekterrate loosooti loonsayi hee'noyi. Ninke shabbadiino diishshote silxana batinyeho uyinoommo. Lukku qajeelsha batinyeho uyinoommo. Gibrinnu killilete noohu ledo halamme. Seftineetete no woloottu ledo no halamme. Federaalete no huuccinayi. Woradaho noo gibrinni maa looseyo? Woradaho noohu saadatenna qulxu'mete jiro latishshi maa looseyo yaannoricho albillitte worada hakkuyi gari keenaa harawo yee hedeemmo daafira ይሄንንም ጭምር አደራ ነው የምሰጠው። Bare massagginori woradu massagaanonna qoqqowu loosu kaayyo kalaqora handaaru massagaano battalate beeqqaano kayissu hedoranna sai diro sa'e sa'e leeltu foonqe taashatenni aanino dirira handaaraho woyyino guma abbate baalunku kaajje loosa hasiissannota aanino garinni xawissino. Shiima baattora lowore loonsayirichi maati yaannoha wona business plan babbaxxiteyo injuwa amaddewota ikkasenni hakko garinni halashshine la'nummoro danchaho yitaati nooe. Irsha tiraakterete hawuurre calla dikkino. Tiraakterete hawuurre baatto hawuurre shiima baattora diishsho cea, lukkuwa cea, gereewonna me''e cea kuri loosu injuwaati. Tenne kayinni heedheyonke injo baalanta noonke injo baalanta wedellinkera yaanno garinni olluubbano tenne garinni amada hasiissaa yitaati nooe. Ninkeno konni garinni amande woradu gede loonsayi hee'noommo. Ha'neemmo hayyo aana ga'ayi jammarre eela dirrine loonseemmori mitte wedellu filo Isilanchimma aana albaanni niri diri giddo xaadeyonkeri maati yinummoro filloye tajenna koye dayinore la'neemmo wote filote aana noo isilanchimma mitiimmano xaaddaarichi no. Tenne akkawaawera ayeti isi loosu rose kaentinni gude kae mine noohu yaannoha filloommohano ikkiro filonke indegana buuxate loosooti. Konnira kayinnina injuwate ledo xaadisate irko ninketi hasiissanno. Wona kayinsayiti bandoonni wedella loosoho eessate anga amadaari maati yinummoro miinjaho. Bandoyi likkenni hasi'raa loosi daninni eessa dandiineemmohu miinju hee'rirooti. Miinju mama no yinummoro ollaahooti noohu. Albaanni beenkoonnihu woxu hakko no. Woradu amadaahunni calla looso kalanqe dandiineemmo ajara chaalaho. Garunni wedellinke noota injuwa horonsi'neemmo yee kawira hige daannoha ikkiro mittu olliira calla ikkawa gara dandiitanno. Amandoyi noonke injuwa koye anga nooti. Kayinni injo hiikko no yinummoro eelaati noohu. Liqoo qolsiisate aana gaado fula hoongummoro togo yaa mayaate higa dandiitanno asale qolsiisate gaande fula hoongummoro halamme fula hoongummoro hala'lado woxe gamba assa hoongummoro qarrammammora dandiineemmo. Tenne aana kaajjine ka'neentinni halamme ka'neentinni eela looso keennanni istiringete tekinike komitenni eeli loosono keennanni hara doorshu nookki hajaati. Wedellinkera looso kalaqa hee'ratenna hoogate hajaati yinummoro ida qolsiisate aana loosa hasiisanke. Wedellinkera loosu kaayyo kalaqa hee'ratenna hoogate hajaati yinummoro suuqo suuqisiisa hasiisa. Wedellanke kawa qolle daanno gede hedote ammanchisha hasiisa. Tewo noota injuwa horonsi'ne ga'a daanno tasfira tenne isi di qaxarame calla hee'raaha ikkaana wole qaxaraaha ikkaa la'nanni hee'noommo. Looso kalaqe looseyo manni tewo hiikkira iilleyo wona lawishshaho kayinsanni hee'noommo dureeyyenke kowiicho mereeronke noota insa kaa'litaa noonketa bero shiimmaadduwiinni tewo kayinni industiriyawa higge lophitaa noore jajjabba baale habtewa higge lophitaa noore la'nanni hee'noommo. Kuni illete leellanni noorichooti. Silezi wole qaxaranno wedella ikkaa gede woleho loosu injo kalaqannoha ikkaa gede assate tewo noonke injuwa anganke noota ammuwaxxanxe horonsira asale qolsiisate aana jawaante halamme loosa suuqisiisate aana halamme loosa waaxamme loosa gidde ikkita. Worroye wodhichi garinni kayinni looso keennanni ha'nummoha ikkiro wona harbe hagawi gede dibadhenge ganteemmona alba hinge dange baalunku umi deerrira ofollineemmowa dangeemmo. Gattonsa insa adhitinohano ikkiro qaxxalte kayinni tayixe mayitino insa loosire gallonkunni gaabbero gallo roorera daanno diro andenya ikkineemmo yitino. Hattonni baalunku heewote giddora e'ne laalate giddora e'ne anewi agarranna assummokki gatummohu maati yaannoha giddo qolle la'ne ka'ne halamummoha ikkiro dhagge loosa dandiineemmo. Ninke quxure aandi loosu kaayyo kalanqeemmo yine loonsanni hee'noommo hajubba kuyi kaiminniiti. Tennera Loosu kaayyo kalaqate gashshootu callu loose loosu kaayyo kalaqe diafanno. Dureessichu callu milli yee loosu kaayyo kalaqe diafanno. Loosu kaayyo kalanqeemmohu baalunku halammeeti taati duu'ne amada hasiissanno hajaati. Halammummorooti loosu kaayyo kalanqe loosu kaayyo lifixisa qooxeessaho noohu Ilaminohu zeegu umosi dandee hee'raahu loosu kaayyo kalanqummoro callaati taati guulcho coye amandummoro danchaho yitaati heedhaae. Halame loosate ragaanni halammeemmohu umihunni tantanote deerrinni kawiichii eeli geeshsha nooti tantanubba baala halante loossara hasiisanno. Woradaho nooti tenne hajo massaggawo borro minino halame loosiro, manajimente hakko nooti handaara massaggawori halante loossuro, xaphoomunni woradu deerrinni nooti istiringi komite halante loossuro, tekinike komiteno halante loossuro, yanna yannatenni mixo keentay, gumulshano keentay, mayi qarri xaadinke taata yannate bikkitay, xaadewonsa qarrira degmo hajo la'awo manni ledo xaaddanni tirtay hadhuha ikkiha ikkiro, Halame loosa hakkiichinniiti hanaffaahu. Wole hajo la'aati sekterra tini loosu kaayyo kalanqeemmo yineemmo woyte sektereno mare xaada wonanaati tekinikete gaamono ikkito istiringe komite konne looso hanqaffe loossaahu loosu xaadisaansa daafiraati. Loosu xaadisaansa daafiraati. Hakku loosu xaadisaansari lawishshaho saadanna qulxu'mete borro mini, Irshunna kalaqamu jiro borro mini, daddalunna industirete borro mini, dikkote latishshi borro mini, mittimmate borro mini, Oomote borro mini, woxe injeessate ragaannino ikonoomete handaarra massagganno borro minna baalanti umisi qeecha afidhino. Baalunku konni deerrinni qeechasi fulara hasiisanno. Mixo assaaka'neemmo yineemmo woyte nirinni aleenni woradinke noo pirogireesenni aleenni xaano maareekkinseemmoha ikkiha ikkiro baalunku tenne haja aana diinanke higgenna dilaalanke fula hasiissanno. Konne tayxee dirira amandoommo mixo jeefisate Handaaru handaarunni mixi'ne shiqinshoyita ogeeyye irko assitanna massagaanono massagaanchimmansa qeecha fultara hasiissanno. Ogeeyyeno ogeessimmansanni owaante aate akkawaawera noore taashshi'ne wona olluubbate ka'aata waaxame loosate ledo noo gatto yanna garuyi horonsi'ne mootumma uyitinonke hadara fulatenni wedella gumaamo assate xaanni jammare loosa hasiissannonketaati yite heedhaaehu. Qooxeessaho noo jiro baala wedellaho hossanno gede woradu mootimma loossaahaati ikkitaahu. Loosse leellishshinorino hala'laduri no. Noota kayinni halashshine hara didandiinoommo. Hakkii sa'inora loosa dandiinanni hee'ne wedellu tantaname shiqate akkawaawera noo gatto taaltuha ikkiha ikkiro kunni roore loonse Wedellankeno ikonoomete horaameessimmansa buuxantanno gede loonseemmohaati ikkaahu. Wole jiro maareekki'rate hajaati, beeqqate hajaati. Akawaawete noo jiro beeqqa hasiissanno. Mootumma abbitanno jirono beeqqa hasiissanno. Tenne jiro beeqqineemmohu tantanamme dangummoro callaati. Konne ikkino daafira mootummate calla gaamamme jiro kalaqi'neemmo yaa agurre wona mini ka'anke lawishsha seekkine horonsi'ne kawiinni hananfe Koyeno dagginoonni ammeraare ate mininni meu beetti looso kalaqiri yinanniha keennaati dirrineemmohu. Hajo la'aa manni baalu dagginoonni. Me'eho ate mini, ate rodoo, ate fiixa, ate wosiiliha beetto me'e eessitto loosoho yinannita keennanni ha'neemmo. Hananfeemmohu meessaneeti aana jammarre lawishsha ikkineeti woluyiwa sa'a dandiineemmohu. Konne ikkino daafira konne looso jawaachinsho. Wole liqoo qolsiisate hajaati. Liqoo yinanniti Aantete dagganno wedellira jiro kalaqa dandiinanni geeshshi liqoote afantanno birri lowoho wona kayinsanni gede tonaa sette miiliyeene ale eelaati fincante noohu. Tenne worroonni yanna giddo kunni dirira amandoonnita 2.9 miiliyenenta loosu giddora qollummoro hala'ladu wedellira looso kalaqa dandiineemmo daafira liqoo qolsiisate aana xaanni jammare jawaachinshe gumaame ikkitino wedella rakke liqoonsa qoltanni insano asalu giddonni fultanno gede liqoo qolsiisate yite insano jawaatte loossuha ikkiha ikkiro uminsano jiro kalaqi'ratenna tirfe abbi'rate hadhanno daafira tenne akkawaawera gaando yitaatiiti heedhaaehu. Dayino gumira, daanni noo gumira albisa qeecha fulture wonanku duucha manna galantanni hee'noommona addinta borrote mine ogeeyye, ogeeyye yeemmote borrote minita kilaasterete ogeeyye, mittu mereershira owaante uyitu ogeeyyenna hattono Oomo ibaakkaachun leddine galattinoommero dassi yaanno. Hasiisaansa daafooti yoommohu tenne garuu qineessiyo woradu woraduyita dagaaggamme kayisoommo daafo dikayiseemmona tenneeti balaxe kayisa hasi'reemmo. Hakkii gobbaanni harunsote maa assa hasiissanno yaannoha calla kayiseemmo. Xa daanni noori albaa dayino gumi harunsine loonsanni loosira kakkaooshshe ikkonkenji isinni boo'nine badhe hingeemmoha ikkoonkenke yitaati heedhanno. Loosu kaayyo kalaqo ledo noori maati yaannoha tirosi halashshine kayinsoommo. Baalinke loonseemmowa, hee'neemmowa heeshshonkeno konni ka'a subbinota ikka dandiitannohu wedellu horaameeyyimma buuxisiinsummoro calla ikkinota sekkine amande adhummoro hasiisanno. Koru korkaatu maati yiniha ikkiha ikkiro xa yanna iillitinowi iilline gobba iillitinowi kalqe iillitinowiilla ka'a hasiissanke. Lawishshaho dirrate albaanni mootimmate looso hasi'ranno manna baatirete wirsu hanseeti qaxarra hasa'nohu. Xa rosino manni kiirono lexxitino, ikkonoomete geeshshino lexxino, hasattono lexxitino. Tenne kaima assineeti xa loosa hasiissaankehu. Konni kaimi ayee loosono minshummokki, ayee loosono doorrummokki ha'nummoronna ha'nummoro callaati gumaamma ikka dandiineemmo. Wedellankeno horaameeyye assa dandiineemmohu tenne maiqefe giddo hee'nummoro calla ikkinota afa hasiissanno. Kuni loosi kayinni qinaambete loosamanno. Loosu kaayyo kalaqo borro mini callisi mittore assaha ikkinokkita amada hasiissanno. Oomona hee'noommo albaanni qoqqowu garino ikko zoonete keeshshinummo saatera Oomote mitiimma jawate. Xa hee'noommo yanna yanna adhine Oomote mitiimma tirroommo. Mootimmano wedellaho hasiissanno irko assitaa gedeeti assinoommohu. Ikkino daafira koye hee'noommori baalunku loosu kaayyo anete yine jawaante ha'ra hasiissaanketaati heedhaae. Deerra deerraho heedhaati. Olluunniti, woraduyti, Istiringete komite miilla qeecha'ne fula dandaa hasiissayitaati heedhaae. Mootimmate gari maa loonsaa hee'noye yinaa kayisina dandiitinayi. Mootimmate gari kuleemmo'nena 2013 maarote diri hananfe baxxino gari 2014 maarote diri ayeetano kaapitaale pirojekte rosonsa gudde daggino wedelli tantanante loossaa gedeeti assinaa hee'noye. Lawishshaho quchummate loonsanni hee'noonnita kobilistoonete, dichete looso, giriinerete looso lawishsha adha dandiineemmo. Baadiyyete loonsita yuraappete looso lawishsha adha dandiineemmo. Mootimmate biilloonyi loonsanni hee'noonnita dooggate loosa, buusu looso, dichete looso lawishsha adha dandiineemmo. Callano ikkikki xa loonsanni hee'noonnita baali'ne qaagginanni muli barrira albaanni simmintote waagu mitiimma tirate, shiqote mitiimma tirate shiqishsheemme baalabtooti wedellaho shiqishsheenna wedellu shiqishsha woynim aqarrabbaa gedeeti assinanni hee'noonni. Qaxxalteno heedhanno injubba baalanti wedella mereersitinota calla ikkikki balaxisiissinota ikkiteeti hadhanni noohu. Qoqqowinke aye qoqqowino balaxe konne looso tegibaaraawe assasi mageeshshi geeshsha wedellu horaameeyyimmara illacha ee ikonomenke soorro woyyitinota ikkitaa gede loosaa nooro baalinke qaaga dandiineemmo. Ikkino daafira qoqqowu maa assi yitaati wora tiraaktere lemissaale shoole qoqqowu hiriyoota albisa ikkitino dureeyyenke noonsa jiro fushshite haadhe wedellaho injo kalaqqaa gedeeti assitinohu. Insa uminsara uminsa looso loossaraati adhitinohu. Saamiuu labbinori kayinni anenni wedelluyti balaxxona yite 4 miiliyoone aleeti mitte tiraakterera fushshinoehu. Hakko birra umosi kira kaffalsiissukki uminsa nadaaje fushshite xaggannayihano uminsaha xaggante kowiichono ikko tiraakterete loonsayiti hala'lado noo baattubbara wolewiichono injo kalaqqeeti sa'inohu. Tini leellishshaahu dureeyyenkeno mootimmate gonnete ikkite mageeshshi looso loossanni nooro la'a dandiinanni daafo mootimma baxxino gari konni loosira illacha uyite loossanni no. Wole ragaanni sai diro 2 miiliyoone ale wedellaho liqoote hosaa gedeeti assitinohu. Tayxe dirino 100 miiliyoone shiqqi yaanno birra wedellaho liqoote hosaa gede mixo amandeeti hee'noonnihu. Hakkii gobbaannino injiitino loosu qooxeessi kalaqamaa gedeno jawa looso loonsanni hee'noonnita afa hasiissannitaati heedhaae. Ninke gari kayinni umikkihunni kalanqayti loosu kaayyo islancho ikkitaa gede hasiissaa irko assa hasiissaa. Layinkihunni albaa kalanqoyti loosu kaayyubba gumaame ikkite loosu kaayyo kalaqidhinorino reekkante alba higge shiqqitaa gede assate looso loosa hasiissa. Sai diro 2014 maarote diri zeero bixxille ontete calla roorameeti Shabbadiin sayikkiha ikkino. Umo noohunni mitte bixxille onte roortinokkitella roorino. Baattote aana afi'nanni halaalino addinta isilancho. Kuni dayinohu kayinni halammete loosateeti. Gashshootuno baxxino illacha. Tenne aggaxaame qaru gashshaanchi'nera jawu galati nooe. Ibaakkaachun leddine galattinoommero dassi yaanno. Gonne'yara nooha paarteeha astabaabaare ledo noota leddine galattinaera hasi'reemmo.